Duhdawtmi nan zaten cibai sal le kan thu ah kan lut mai ding. Kanmah le kanmah ṭha tawk lo, duhthusam aw lo zet ih kan hmuh awk lai caan ah Pathian in himi thu cu theihter in duhmi a si. Ka fa, tuihni ah na mawizia ka lo hmuhter sal duh. Ziangahtile thuphan ih pa Satan cun nangmah lo bum dingin a tiar aw cia ringring. Cucu na ṭha tawk lo, na mawi tawk lo, na fim tawk lo, na cak tawk lo ih keimah na Pathian hrangah zianghman na si lo, tiin lo bum a tum ding a si. Cun Satan cun na thutiam na bawhsia tam tuk ih na tlusia tam tuk, thuphan na rel tam tuk ih lamzin sual ih na pialnak a rei tuk zo, tiin na thin a lo nauter bet ding. Asinain rak ngai aw, Satan ih ta na si lo ih na pa khal a si lo, keimah cu na pa ka si. Na theithiam hrih lo maw? Ka sersiammi na si, ka kutsuak na si ih na luzim in na kezim tiang ka kut rori in ka lo sersiam. Ka kutneh cu na parah a um, siangpahrang fanu le fapa na si ti na thei aw hrih lo maw? Nang cu ka fa na si, siangpahrang ih fa na si. Nang cu a mankhung le a thupi zetmi tipi thuanthum ih pale vek na si. Ka kiang nai ih lo ret dingin le ka ta tiin lo ko dingin ziangvek tipi khal leuh thei lomi ka nei lo, ziangvek tlangsang khal kai thei lomi ka nei lo ih ziangvek man khal pek thei lomi ka nei lo. A zaten ka pe thluh zo, ka tuah theimi hmuahhmuah na hrang ka tuah zo, na hnenih nitin um le nangmah thawn pehtlaih awk ringring ding cu ka duh bikmi a si. Ka lo duhdawtnak cu a ziamral dah lo ding, ka tiammi thukam cu ka pahbal dah lo ding ih na parih ka rinumnak cu a thleng aw dah lo ding. Ka fa, nang cu ka hmuihmel keng ih sersiammi na si. Ka thinlung zaten ka lo duhdawt ih ka lo duhdawtnak cu kumkhua in a thleng aw hrimhrim lo ding. Na pahtlangmi harsatnak pawl ka hmu thluh. Thinlung kekuai in na ṭah lai caan ah na kiang nai ah lo umpi ringringtu cu keimah ka si. Na lu parih um zat samphang khat hman hrelh loin ka thei thluh. Na thei maw? Na cah lonak, na hlawhsamnak le na ṭihphannak pawl ka thei thluh. Na nun ihsin hlo ding ih na duhmi pawl khal ka thei. Zohman ih theih le hmuhter na duh lomi na thuthup pawl tiangin ka thei thluh. Asinain ka lo duhdawtnak cu a thleng cuang dah lo ding. Zianghman in a thleng lo ding. Ka hrangih na thupit le na mankhung zia tuihni ah ka lo theihter duh sal. A cem thei lomi duhdawtnak thawn Pathian hnenih na thupit zia kha hngilh hrimhrim hlah. Zohman in cuih thudik cu na hnen ihsin an lo long thei lo. Na lungawi ding cu a duhmi a si. Satan cun kan ṭhat lonak le tlaksamnak hawl in Pathian thawn kan pehzom awknak siatbal a tum. Kan sualnak le mawhnak sawn kan zoh ringring a si ahcun Pathian in in duhdawt zia le a hrangih kan thupit zia kan hngilh vivo ding. Awle a si, zozo khal Bawipa Pathian ih fahniang kan si. Bawipa Pathian cun ziangtik hmanah in tlansan siang dah lo ding. Amen.